Ripot odonyi ki bot ICC, loya ma kilwongo ni Von Braun kare ma press conference obedo i Lira City i dwe-ni. Ripot eni odonyi ki bot Kenya TV ma wod luo acel ma kilwongo ni Joseph Okech ma a ki i Nyanza Province bot Jaluo aye ocoyo gin eni ci dong papers mukene calo Daily Monitor, New Vision ki wa wan gini weng dong wapoko woko. Ripotte tye ni Joseph Kony pud kwo ma Von Braun owaco oa ki i koko matek mubino ki bot jo ma gua dul ki i lum ma nongo gunongo angun. Giwaco ni ka dong mako kony ongayo ICC o ci dong kiye kiti ki gin me tekwaro. Ci ladit owaco ni kony kwo gin gingeyo bene ginongo gin otiyo ki leb me intelligence ginongo intel ka ka ma kony tye iye ento gin pe romo waco detail weng pien ka kiwaco ci bal amako dok balo tic pa jo ma tye ka risking wa kwogi me neno ni kony kinongo kome. Lok dong tye ni Kony kwo enoni macalo wan Acholi, ngo ma bino i wiwa? Me namba aryo, lukoko waco ni ka twere, kiti ki lok me tipo. Pien ni giwaco ni kony nen calo latibo, kiti ki lok me tipo. Tye mono gitibo mo ma romo konyo nyuto kanya dano kwo calo an amak tunu-ni, giketa tye wa yo tung Gulu, Kampala ki kwene pa welgi. Gin mo tye ma romo nyuto ni an atye kany i kit me tekwaro cwali ki dong in macalo Rwot. Imiyo tam ango bot wan Acholi pien kadi wa dong oto tye ka waco i kampein-ni ni lutino alip ma romo alip aryo pud gudong kacel ki kony ma eno tye i kin gin ma en emito cito ka timo me neno ni lutino dwogo gang. Omiyo example ne acel ki kalongo ma enyuto cal bot mine, mine oringo olworo ot tyen madwong me kwero ni kara latinne pud kwo nyo tame dong oto. Lok ma tye eno ladit Rwot. Kakare. Ladit Brian, an abigamo lok ma ca okene lokka ni polle pe obiyomo cwiny dano mapol. Ento awaco ki tyen lok. Lweny obedo i Acholi kany, koko obedo tye, ka iwinyo koko pa gamente me Uganda, obedo tye, koko pa coli bene obedo tye, koko pa kony bene obedo tye. Koko eni-ni bedo piny mo iye ma kibedo piny me cimo wang anga aye marac pe obedo tye. Ka ineno wa i caba-ni tye to lumuku mukene mutimme i Acholi kany ma kony waco ni Museveni, Museveni waco ni kony. Ento dano tye ki mung, dano tye ki ngecce. ma mukene pe binongo bene ada ni kony. Eh? Ineno wai? Ento kela ka wacone ni ah, macalo an abedo latin Acholi, abedo rwot me Patongo ma nyinga kilwongo ni Casimiro Ngom-mi, an awaco ni mako kony me cito ka twenone onyo yenyo kony gwok ki kit tic mo me tekwaro pe obinyako nyige. Ki bene me aryo, pe obicobo miti pa kaka Ento kong ducu. gin mo me tekwaro romo nyuto ka ma kony tye iye tye, Tye. nyo romo piyen cwinye ducu. Tye. Kelo ka wacone ni, kudi nongo ni ICC tye, ah, gamente me Uganda bene gin tye ki lokgi ki nenogi. Ento macalo Acholi mono tamgi tye ni ngo? An pira kena macalo Rwot ba, i Acholi kikette ka dano mo gwok obalo bal, macalo latin kaka onyo kadi oneko minne. Amito ko apeny kaka ni, ka latin mo ni gwoke cinge ocer onyo oneko minne ci oringo oko i lum, kigamo kikelo i dyekal kineko kede cik acwali mo onongo tye. Man atye ka penyo kaka. I cik me pa UN me Geneva Convention. Nek mere dong kiruco. Ento buc aye romo mako en nongo. Kakare. Eh. Dong makatone, koko polle tye i kom kony ni oneko dano. Eh? Oree piny. Oree piny ki jami mapol mapat pat. Ento inongo bene ni lok man me mato put, timo kica ki jami mukene bene tye. Matek tutwal i Acholi. Ah, lok me amnesty ngo obino? Eh? Amnesty cani pe ocobbe kakare pingo? Ocobbe, ocobbe labute pingo? Jo mukene ma gutye lum gubedo ka tic kwede. Ento amnesty bene an angeyo maber ni onongo politic mo tye iye. Hmm? Politic mo tye iye. Gin oweko pe ocobo neno pa amnesty weng ni wek kony kudug paco. Dano obedo ka lok apol ni dug paco, dug paco. Ento ka ma mac tye ka lyel ki iye, koko adek-ki weng, koko pa gamente tye, koko pa kaka tye, koko pa kony obedo tye. Ngatto mo mutamo ni icung i ada pe tye, latinwa. Kadi wa tweno ongwen ma kitweyo-ni, Kwo yelogi. Kwo yelogi. Kaka dong tye agonya, diki ka kimako kony gwok kitweyo gwok pi kwone ducu, ka ICC otweyo pi kwone ducu, ki dong gwok dul me ICC gubino ni omyero ngo, kibino i roc kwo pa jo ma ngo bal onongo i komgi. Tye mono ni roco kwo pa kaka-ni mono kibiroco ki kit me tekwaro kede yo mo tye ma ICC obibino ci waco ni jo ma gurwenyo-ni ba gwok onyo kiwil dyegi, kiged odi, kitim gin ango. Nongo ocobo miti pa kaka. Ento i kit me acholi ka to obedo tye, kibedo piny kiloko. Man tye bal mutimme lumuko dok dano mapol gunyote ki remo ladit Brian. Amoko ni to mukene tye ma dul pa kony gutimo. Amoko maber ni tye to mukene ma dul pa gamente gutimo i te cal pa kony. Amoko bene maber ni tye to mukene ma ma kit lutino acholi mukene gutimo pi mitigi i te kony, i te umbrella pa kony, nongo kony bene pe ngeyo. Eh? Jami mapol obedo ka timme i acholi. Ci lok macalo kit man ni mono, nino mo acel acholi gubedo ci guloko lok-ki mono ci kinongo ka cungune peke, kacokke mo ma kibedo iye piny me loko lakudi lok-ki peke. Tam pa kaka kot obedo tye Ma i kare ma kipido ngwen, lutino acwali mukene gucito pi caden mapat pat, jo okene moko ni myero etwe kony, jo okene cito ni gin ma kit man gin ongwen pe kitwe. Ento okele ka wacone ni pe tye ka gudo miti i kit me tekwaro kikome. Angeyo maber ni ka kette dike maca gwok dong biwinye ni kony gwok dong peke. Gwok kinongo kony ma lyel, kibitweyo lyelle? Ka dong pe kibitweyo lyelle, kony kibiyiko kwene? Ka gwok gamente biwacone ni kony pe myero ngo kibin iyik nyo kudony i Uganda kany, ngo mubitimme? Ka gwok dong oto ci orweny woko matwal ma pe kinongo, Kaka obitimo gin ango? I kit me acholi kadi ka latin ma obalo ci oto wa orweny ka mano, acenane pe bibedo tye i kom kaka. Man ekela ka wacone ni an abedo ka miyo tamma lawor ma i kare ma pido tye i kom ongwen Dominic ki lawyers mukene obedo ka ka ngo? Ka penya tam i yo me tekwaro ango ma omyero gitim. I kit me kaka gire, ngeyo ka ma kony tye iye ka kibedo piny i kit me tekwaro tye. Eh? Ineno wa? Kadi wa ojong me ineno gitye ni ka gibino ka kwalo dyang ki i Acholi kany gibedo onyo war. Mm, gigoyo war. Ento i kit me Acholi me moko ni latin mo ni mo tye kede peke. Eh? Amito miyo labol acel ni wan watye ki ludito E dwe aryo angec, dano mo ma dyange orwenyo ci obino bot ludito. Ci ludito owaco ni, Ba, kare ma en okelo gweno, ci kineno i gweno. Ci kiwaco ladit-ti ni, In icit ka idok gang, cit i nge gang kutung kunyango. In ibicito inongo dyang tye ma kitweyo atweya. Dyang en i gweno tye ka nyuto ni dyang kitweyo. Eh? Tol tye i kom dyang. Ladit ocito olako i tok gang ma ocito i dog olet onongo kitweyo dyang i but biye mo. Eh? Ma nyutti i kit me acholi ngeyo position pa jami moni. Ento ngeyo position pa kony i kit me tekwaro-ni mono konyo ango? Konyo i kite me makone ci an kokona madit tye wa malo kuca latinwa Brian ni Pido i kom kony, mako kony, tweyone ki jami mukene pe obicobo miti pa kaka. Ki tyen lok mapat pat, man awaco ni anyobanyoba ki nek madongo otimme i Acholi kany ma nekke mukene col ma pe ni kony keken. An individual onyo miti pa ngat moni nyo jo moni tye mukelo to. Kit jo mukene ma tye i gamente ma bene gutiyo ki kero ka gamente me kelo to i Acholi bene tye. Jo ma kony orgi bene tye. Eh? Jo Koni ka in jo timo mogo romo bedo otiyo ki telle ma yang con obedo i kin ker ki kin kaki gwok bene doki. bene nongo tye. Kin Acholi kany mogo nongo obedo tye. Bedo bene obedo tye. Ki bene i kit me Acholi ka kitye ka yengo jok i komi ci jok oyito i komi. In gwok itye ki lut i cingi ci igoyo ngat mo ma tipo tye i komi. Ngat ca neno calo omone. Ka kiwacci kidoko wa piny, latin-ni eni-ni ma tipo obedo i kome nyo tipo tye i kome-ni mono, i kit me acwali doro peko pa tipo-ni ni, eh? En aye nenona eno. Ka tipo ada obedo tye mutiyo ki latin mono oweko jami mapol nongo obedo ka timme nyo tye ka timme, gin ango ma kitimo latin wa Brian? Ma pe mere ya matut ento aweko macalo lapeny ma ka nongo ni kacokke macalo kit man bibedo tye eh? Onyo ka calo inenona eh? Ah, pien kodi latinwa angeyo ni dong pe geno dano mapol eh? Mogo bene en Ka, neno ka, wa ka kanya en tye onongo iye. ni en nenowa ka kanya tye iye Eh, mogo nongo neno wa eh, bene. ci nongo Owaco ni, Kong mono wucwal dwona bot ngo? Bot Rwotta kit man, wek kong kunong koma, onyo alok kede ki cim. Eh? Iwinyo wai? Ineno wai? Ci dwone ni an aromo kubo bot kaka, onyo kede cito wa ka ma en tye iye. Eh? Ineno wai? Mano tye kin nenona eno. Ne awaco ni tamma ni pe romo yomo cwiny dano ducu. Jo mukene i Acholi kany won niang kulong onyo gamente kite giwinyo kede tamo ni won gwoki ati cwak mo ento yat ma kitye ka tic kede ni weng pe yat me cango two ma tye ni ni Mito bedo piny ki mito waco bedo lok piny ada. ki loko lok ada ma pe kiketo politik mo iye Pwoyo matek. en eno. Mm.